Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabon uvin lim nahi kit uvin. Tuni a hi iti YouTube download ding ham, YouTube video ho download thei ham, aban le download jou teng le offline a iti vet vet jing thei ham, internet pack ngailouva iti vet thei ham i download ho na, ti isei diu ahin, tuni a hi computer a hihen lang mobile a hijongle iti download thei ham ti chu ihin sei diu ahin, amasapen in tua hi PC a iti download ding ham ti chu, computer a iti download ding ham ti gasei leu hen. Keima screen a hi gave leu chun hiche laiya kakohna laitah a hi YouTube downloader aumin na. Hiche YouTube downloader pen hi na download ding ahi. Software khat na download ngai ahi. Hiche chu tamlou cha ahi. Hitia hi Google a ti chu, na browser hong in lang, internet connect in lang, aban teng le hiche laiya search bar a hi YouTube downloader tin lang ga type le chun, hiche laiya hi khat hung in tin YouTube downloader HD ga kijih in, hiche click le chun, hiche tobanga hi website khat hung kihong ding ahin, hitia hi website ahung kihon teng le hiche lai option akipe in na, aban teng le hiche laiya jah ding dan jong instruction halkhat ahin peuvin, nadei a le ana sim in lang, nahet them ding ahi. Aban teng le hiche va hi nangma Windows user nahi a le hiche lai nameh ding ahi. Ahinla Apple na computer, na laptop chu Apple najah a le chun hiche lai, iOS operating system najah a le chun hiche lai najah ding ahi na, hiche lai na download ding ahi. Ahilouva le nanga na computer a chu Linux operating system najah a le chun hiche na download ding ahi. Ahinla eihon tuni a hi Windows ijah u ahi jeh a chu hiche lai hi click diu ahi na. Hiche lai na click teng le, ana ve le chun hiche lai ga click leu hen. Hiche lai click u le, hiche lai hung ki download ta chu na le aning a khu. Hiche ijat MB ham iti a le, lhomcha khat ahi, 9.4 MB bou ahi. Ahinla ken kanei tah jeh a chu cancel ga bol ing katin, kanei sa ahi jeh a chu download kit angai poi na. Hitia chu itiham khat na hiche website hi nahol mo uva le, hiche video noiya hi description a chu a link kahin pe in, hiche lai chu ana click in lang hile chun hiche lai direct a nahung ding ahi na. Hiche lai direct a nahung ding, hiche lai direct a nahung teng le, hiche pa hi nana meh ding, aban le ibol tobang uva chu nana bol ding, na download chai teng le, na install a nache ding ahi. Ken, na download chai teng le hiche tobanga hung um ding ahin na. Hiche tobanga hung um ding ahin, kei a ka download na chu hoilai tam, download na ga cheu tin. Download na che jou teng u le nahet them ding uvin. Halkhat ga ve sao jep mo hitin, asot ne nati hih uvin lang hiche lai hi double click nabol ding. Double click bol in lang next, next, next nabol ding ahi. Imacha bol tam ding angai poi. Aban le install nabol jou teng le tua hi video a iche diu ahi ta. Hiche ken Windows iti activate bol ding ham ti kaseina chu ahin, hiche pa hi activate nabol nom, hiche pa hi download nabol nom tai tiu te. Avel vel a vet sanga nati a le, a video hi direct a na click ding ahi na. A video hi direct a na click ding, na click jou teng le, hiche lai a copy URL. Na, copy URL la hi nache ding ahi, copy video URL hi na copy ding. Copy nabol jou teng le tua hi hoilai che diu ham, tile video downloader a chu iche diu ahi na. Video downloader a iche diu, aban teng le hiche lai a hi right click ibol diu, aban le paste ibol diu. Aban teng le achung langa hi namu a, achung langa hi nangin a quality nadei a le video quality chu itobang nadei ham, 360 jong hi kimu thei tho ahi. Ahinla ha theng lou ahin, 480 a vang hi theng tho ahi tai, chong high quality ahi tan. Hiche sanga theng jep ding nati le 720 hiche best quality tobang ahin. Hiche alen ho 1080 hi man tam, MB hung len bep seuva na. Hiche sanga chu hiche 720 hi recommend kan bol in, nadei a le hiche va chu nana ki select thei in. Itiham khat na FLV, format ho ahi ahile chun AVG ahilou le MP4 a na convert nom le chulai teni na select ding ahi. Aban teng le chulai a hi ga ve leu hen save to, hoilai pen a na save nom ham. Hiche chu browse click in lang, hoilai pen a na save nom ham, drive C a, drive D a, ahilou ahile drive E a. Na nop nop na na save thei ahi, na nop mai le desktop ma na save thei, documents ho na save thei. Na nop na pen pen na click ding, na click jou teng le chulai download na meh ding ahi na. Chulai download na meh ahile vele chun, hichulai a hi ama le ama hung ki download ding ahitai. Ahinla tunia eihon hiche video a i download lou diu ahi jeh chun, hiche hi, hiche chomlou kah hung kichai jeng ding chu. Agana gang hi chu. Tua hiche stop bol u hitin ajeh chu ken ka dei poi na. Kei a ijeh a chu ka download na hung ipi a pang dam. Aban teng le na download jou teng le FLV to AVI a na convert nom a jong le chulai na convert kit thei ahi. Hiche converter jong hi, downloader jong hi chu. Hiche chu ahin chulai ipi message hung kit tam sir pa internet ngai ding ham. Ngai lou, ngai lou. Hiche chu ahin na. Hijeh a chu, hita chu ki download ahin PC a na hetthem uvam, na hetthem uva ahile tua hi mobile a iti download ding ham ti i sei diu. Mobile a chu ga ve leu hen ken screenshot kan bol tho ahin, ajeh chu mobile a kilut le le kit lang la phat sot ding ahi jeh a chu chulai a hi ga hon tho jeng u hitin na, a picture a kan sei tho ding ahi. Hiche lai a ve leu hen. Na mu thei diu ba hei. Chulai a hi ga ve leu hen. Hiche. Hitia hi YouTube na vet teng le, na mobile a chu ve le chun, hiche tobang a i download um vet ta. Na, hiche tobang a i download um ding ahi. Hiche download pen chu meh le chun, ama le ama ki download ta vet ta. Na, hiche lai chu download na meh jeng ding. Na meh jou teng le option khat hung ding ahi, hiche langa jet lang pai ve le chun, low, medium, high a kijet nin, hiche vai nangin na dei dan a, ve le chun hiche vai hung kijet hala. HD a na download na le 75 hi a, 75 MB lang hung lut ding ahi a. Aban teng le low an ahi ahile video khat a kibang bang chu ahivang a, low a na download na le 6 MB bou lut ding. Na, medium a na download na le 15 MB bou lut ding. Hiche na dei dan dan a select bol in lang, aban teng le chulai okay na meh ding ahi tai na. Okay meh in lang, itiham khat na ka download jouse chu 720 a ki download jing hen na ti le chulai remember na meh jing ding ahi na. Remember meh in lang okay meh le chun, hita chu kichai jeng ahi. Hiche chu mobile a iti download ding ham ti i ga seina hi kit hen lang na. Tunia YouTube iti download ding ham, YouTube video ho iti download ding ham ti i ga seinau. Hiche chan chu hin tin itiham khat na na hetthem lou u um ahile, anoi langa hi nin kidoh kit diu ahi. Na, hiche lai tobang a comment nin bol uva nin kidoh thei u ahi. Hiche lai a hi sir pa internet ngai ding ham. Ajeh chu internet bei a ki download thei lou chu la na lai hiche file chu. Hiche chan chu tunia i sei thei u hin tin, itiham khat na hiche Kuki channel hi pha na sa a, hoi na sa a, na loi na pai het ding a jong na dei ahile chun, na loi na pai jong share na bol jin. Ajeh chu aman nanga kona hetna phatchomna nei a jong le, phatchom ahi ama dinga na. Hijeh a chu hiche lai a hi ana ve le chun Kuki channel a hi video tampi ki upload na hitan. Hiche va kona hi software jat chom chom ahilou ahile internet langa Windows activate dan ahilou ahile YouTube channel iti sem ding ham ijakai kisem a, ki upload jou ahitan, achang le news jong kisem ji ahin na. Hiche a situation dungjuia kisem ahin. Hiche chu na vet nom ahile, na vet jing thei ahi. Kuki channel subscribe ana kibol le chun ijakai hiche va explain kibol ho jouse hi ei pao a kisei ahi jeh chun, hiche ahet bailam pen ahi ti chu i ga sei thei u hinte. Tuni i video, mobile lang PC hi jong le iti download bol ding ham ti iga sei thei nau, hiche chan chu hitante, kakipah e.